Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefkahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, Allahu Taalânıñ selâmı, bereketi, rahmeti üzeriñizde olsun. Kene de Ne içün acaba degen rubrikasında sizlernen berabermiz ve sizden kelgen suallerge cevaplar bermege tırışamız. Bugün seyircimiz bizge soray, dey ki, daima qorqunçlı tüşler körsen, nege alıp kele? Kerçekten, Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ bizge ögretkenine köre, eger hayırlı, güzel bir tüş körseñiz, bu Allahtandır. Lâkin böyle havflı, qorqunç, yaramay tüşler körseñiz, onların şeytandan olğanını bizlerge ögrete. Bunıñ yanında biz bilemiz ki, kerçekten bu tüşlerde bizler içün bir mesaj bar, bizim içün bir bilgi bar. Lâkin Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bizge ögretkenine köre, kerçekten de böyle eger dülber bir Tüş körsek, alıp da onı güzel bir insana añlatacaqmız ki, o onı hayırğa yorumlasın, yani yahşı bir şekilde açıqlasın. Yoqsa, alsa ki, yaramay bir şekilde açıqlasa o tüşni, o vaqıt kerçekten de bizim içün yaramalıqqa sebep olması mümkün. Bunıñ yanında hayırsız olğan, qorqunç, havflı sorulğan böyle bir tüşler olsa, onları aslında añlatmasaq daa hayırlıdır. Çünki Hazreti Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellemge, bir adam kelip, ayta, dey, men, dey, bir tüş kördim, dey, menim başımnı kestiler, dey. Hazreti Peyğamberimiz dey, o şeytandandır, dey. Başqa bir şey aytmay. Kerçekten de, böyle havflı olğan ve arqa-arqaya qaç, bir qaç gece siz böyle havflı tüşler körseñiz, biliñiz ki, bunlar şeytandandır. Ne yapmaq kerek öyle adamğa? Öyle adam kerçekten de, işte, yatmadan evel bir abdestli yatması kerek. Bunıñ yanında surelerni, Ayet-el-Kürsüni, Amener-Rasuleni oquması kerek. Dua, duanen yatması kerek. Bunıñ yanında eger kene de havflı bir şey körse, turğanı vaqıt üç kere sol tarafına böyle alıp da tükürmesi kerek. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge bunı ögrete ve kerçekten de Allahu Tealâğa dua etmesi kerek ki, bütün yaramay işlerden Allahu Tealâ onı qorçalasın. İnşallah Allahu Tealâ cümlemizge güzel-güzel tüşler körmege nasip eylesin. Güzel-güzel arqadaşlar, onları hayırlarğa yorumlaycaq arqadaşlar nasip eylesin. Allahu Tealâ yar ve yardımcımız olsun. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.